Guys, lahan ma lo chinine abang dolang, chinine te Karbi Anglong dore no. Ma kopu. Kadokave ta chini ke dei. To, non abang ke alun kimi abang arju damthu nang. Liram Ronghang alun. Nanglitum arjulongledet tahai mene. Facebook along hala, a profile, Facebook profile along upload Tuliram Ronghang alun. Lasi non abang ke alun la sapo vet sitame arju pon chom nang. Ram Ram Doctor Tuliram, nokbe binong alangli hello. Ram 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 Doctor Tuliram, Ram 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 Doctor Tuliram. Hello, hello, Karbi Anglong, nokbe binong alangli hello. Kopilo nangli, ladak tong laso alun lang nonglut pu tong mathapo. Kaluva bhai. A kaluva bhai ta le. Piji bon pinang ke. Tune hata. Sota sapungan hilji sana lam he sun. Komenang tokta rere lahiyo. A kaluva bhai ta tong ta bare le. Unpikji bo to. Kya unpoke? Soitap se tinggal dari injon chot. Kaluva bhai, nang e chinilo bo, ejon chot puke. Soitap de. Thei, neke ahok si tinkok lon ta, soitap de pu apak si, nang pudun thu. Sorry, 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 sorry. Tu bhai English hai pula. Peace. To guys, pini video ke pon sekang ton lo, jongsi nangli akimi lang pote la ne YouTube channel along subscribe det no.